Ba orsamentu ba Sekretáriu Estadu Kooperativa iha tinan ida-ne'e, se ita kompara ho tinan kotuk, iha tinan kotuk 6 milhões. I tinan ida-ne'e tun mai iha 3 milhões 611.276. Ne'e signifika katak ne'e iha ona redusaun, tanba iha de'it iha kategoria rua. Uluk tanba iha kategoria tolu, saláriu vensimentu, bens servisu, nune'e mós ba transferénsia públika. Maibé iha redusaun ba iha tinan ida-ne'e tanba iha polítika governu ne'e nian, orsamentu sira ne'ebé ke ba iha transferénsias públikas para atu ba subvensoens públikas ne'e, atu tau ba iha kapitalizasaun ba iha Banku Dezenvolvimentu Nasionál. Tanba ida-ne'e maka iha ona redusaun. Se distintus deputadus sira husu para atu halo redusaun tan, Sekretáriu Estadu Kooperativa atu halo tan servisu saida ba rai ida-ne'e.